Вообще, в смысле, ничего не предпринял. Смотри, вот сейчас просто тупота. На, в голову. Сейчас я ему показываю цель, он выбирает. Operator drone angkatan bersenjata Rusia melenyapkan personel angkatan bersenjata Ukraina yang bersembunyi di kawasan hutan. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Kamis 29 Agustus 2024. Angkatan bersenjata Rusia tak pernah kehabisan cara dalam menghabisi pasukan lawannya. Setiap harinya berita tentang kurangnya personel militer Ukraina kian terdengar. Bagaimana tidak, tentara Rusia secara konsisten terus melakukan penyerangan terhadap parit-parit ataupun titik lainnya yang dijadikan militer Ukraina sebagai tempat persembunyian. Seperti yang terlihat dalam rekaman, pada wilayah yang tidak disebutkan namanya dalam narasi unggahan, militer Rusia menyerang posisi Ukraina hingga timbulkan ledakan dahsyat. Hingga video ini beredar, beragam respon diberikan warganet. Вот, видишь, башка вот торчит. Смотри, вот он, смотри, вот он. Сейчас. Шататах, смотри. Видишь его, вон он, башка торчит. Идиот вообще. Вообще, в смысле, ничего не предпринял. Смотри, вот сейчас просто тупота. На, в голову прям, я в шоке. Прикинь. Сейчас за ним второй к нему побежит. Да, смотри, все, он думает, Тарасыч. Тарас, ты Тарас, вставай, Тарас. Смотри, все, ебать, пизда ему. У головы нет, видишь? Голова, ты вот что-то лежит, кусок. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.